Bokajan Police Station ke parlopon amra janalong hor kepon atruck ahiring tang rakpen thengpi ronga phan patong thi. Birta kiri dunlonga tengki kedam tang aroche kloni phai inkora hini ani adap apor malom ihum Guwahati pen Dimapur kedam bom atruck men driver abang amek imai ajo National Highway 39 atowar pen suipitsi towara kung thengpi ronga phan ahiring tang rakpen patong phitlo. Bonta alang litum kopai kimi parpika jog driver lapen handyman atum thangnat arenga hu kiswa belang. Bokajan police atum birtalong si adimaklong anpali dunpen motor kang thora truck humni anhang pisi inkur ponlo. Police atum pen ke pachini pona tengki labang to container truck army supply CSD a horsi karthang lapen a truck registration number laki HR63E 6175C pusi pachini pon. News report KTV News.